Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa'aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, alim ulama, tuan-tuan guru, beserta seluruh pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa, beserta tokoh-tokoh masyarakat, pengurus masjid, segenap panitia, para imam dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat bersejarah diperjalankan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan, pada akhirnya menjemput perintah sembahyang 5 waktu yang asalnya 50 waktu. Mudah-mudahan kumpulnya kita di tempat ini menjadikan sebab Allah turunkan rahmat kepada kita seberataan, sehingga kada bulik dari tempat ini kecuali dosa kita diampuni Allah. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang mulia, hikmah yang kita ambil kembali bila memperingati peristiwa Isra wal Mi'raj tidak terlepas daripada berbicara masalah sembahyang 5 waktu. Maka itu Nabi bersabda, barang siapa yang memelihara sembahyang 5 waktu, akramahullahu bi khamsi khisal, maka Allah akan muliakan sebanyak 5 macam perkara. Bila sembahyang ni kita pelihara waktunya, jangan keluar, kita pelihara syarat rukunnya, kita jaga khusyuknya, maka yang 5 macam ini akan Allah beri. Yang pertama, ujar Nabi, yarfa'u anhu diqal aisi. Kalau sembahyang dipelihara dengan baik, maka Allah hilangkan, Allah angkat rasa sempit dalam kehidupan, sehingga hidup kada merasa susah, hidup kada gelisah, hidup bersyukur saja. Hari hujan alhamdulillah, banyu kada menukar. Hari panas alhamdulillah, jamuran karing. Kena banjir alhamdulillah, kawa maunjun papuyu beginco. Karena kemarau kawa behuma. Kan kalau banyu surut kawa behuma. Kalau banyu pasang maunjun. Nyaman aja hidup. Jangan mengeluh. Bersyukur. Kalau kita nih sembahyang dipelihara, hidup kada mengeluh. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, Allah menyuruh kita ini hidup 2 aja.
Pertama, jangan sedih hati, itu aja. Yang kedua, sibukkan diri dengan ibadah. Kenapa kita maka kada perlu sedih hati? Karena setiap nang terjadi itu sudah kehendak Allah. Kada ada kita nang sanggup menembus pagar takdir Allah. Sehebat apapun kada bisa. Kada bisa kita lari dari takdir Allah. Kada bisa. Rezeki kita kayak apa aja sampai itu. Kalau rezeki orang tajuramba menyasahi kada bakal dapat. Kalau ajal kita kada payah berdoa mati sampai aja tuh. Tapi kalau kada ajal kita tetap belum sampai. Ujian Nabi, innar rizqa la yatlubul abda kama yatlubuhu ajaluhu. Sesungguhnya rezeki datang ia rezeki akan hamba seperti ajal datang kepadanya. Bukan kita yang mendatangi rezeki, tapi rezeki yang datang kepada kita. Ajal kayak itu juga bukan kita yang mendatangi ajal, tapi ajal yang datang kepada kita. Amun kita yang mendatangi ajal nyaman, kau milih marah ulun bedudi mun pianak bedahulu. Atau dihurupi pian bedahulu ulun bedudi, atau ulun bedudi pian bedahulu. Pilih yang mana hendak. Itulah nyamannya mengikuti mic nih. Sekahendak matur. Rezeki nang datang bukan kita datangi rezeki. Kita sebatas berusaha, berdoa, berusaha, begawi. Karena rezeki yang datang. Orang ada bilang, ada can katanya mau kada begawi kayak pang berejeki. Coba kita sama berpikir. Kalau banjir kita mau unjun. Unjun itu usaha. Rejeki iwak. Bila kita timbai unjun, yang datang siapa? Iwak ke unjun enggak? Kan iwak yang datang. Iwak itu rezeki, unjun usaha. Ternyata rezeki yang datang kepada usaha. Tapi bila hendak dapat iwak, mau unjun. Tapi mau unjun kada menjamin dapat iwak. Kalau inya rezeki kita haruan, haruan yang matok. Bila rezeki papuyo beginco, papuyo matok. Ulun di sana ada aja puyo beginco, jujur ulun kada tahu juga. Bila rezeki kita iwak bawang matok. Bila kada ada rezeki, tersangkut sabut hanyut. Nah, kalau kita hendak dapat buah sawit, tanam sawit. Tapi menanam sawit kada menjamin dapat buah sawit. Tergantung rezeki. Kalau kita menanam sawit, yang datang ke pohon sawit buahkah atau pohon sawit kah mendatangi buah? Yang ada kan buah datang ke pohon. Tahu-tahunya becangol. Berarti kan buah datang ke pohon. Amun pohon sawit yang mendatangi buah, sudah suruh aja pohon sawit mengambil buah nang betuyok dah. Tapi kan kada. Tergantung rezeki kita. Kalau rezeki kita banyak, buah sawit tak kuliling, lebat. Kalau rezeki kita kada banyak, buahnya berseberangan. Kalau kada rezeki kita, tertanam sawit laki, ada berbuah juga. Usaha kada menjamin. Tapi kalau hendak dapat berusaha, tapi usaha kada menjamin. Amun hendak berangkat umrah, berdoa, berusaha, baca surah Al-Waqiah setiap malam. Kada berangkat juga tambahi surat Yasin. Kada berangkat juga baca surat Tanah, jual. Itu usaha ngarannya. Tapi sampai apa tidak ke Makkah itu urusan Allah. Kita kada boleh umpat campur. Mun hendak kabun sawit, tanam sawit. Apa hasilnya itu punya Allah. Kada boleh kita mengeluh. Kada boleh kita kada menerima. Di zaman Bani Israel, Allah mewahyukan kepada nabinya Bani Israel,
sampaikan kepada umatmu, andai kata umatmu menanam padi, sekalinya padi tumbuh buahnya hampa seberataan, itu umatmu wajib bersyukur kepadaku, kata Allah. Jangan mengeluh. Nabinya Bani Israel bertakun, apa nang disyukuri? Buahnya hampa seberataan. Cakanya seanggaran tuh ada nang berbuah sekaling nang diisi, ini nang syukuri. Ini hampa seberataan, apa nang syukuri? Kata Allah, dia bersyukur karena aku masih ingat awan inya. Menanam padi, tumbuh padi, siapa numbuhkan? Allah. Berarti Allah ingat. Sudah tumbuh berbuah, tapi buahnya hampa, siapa yang julungi? Allah. Bersyukur kita, Allah ingat kepada kita. Jangan kalah dengan kucing. Coba kucing itu dijulungi tulangnya aja bersyukurnya. Kita mengucup kepala ikan baung, kucing mahadengi kitik-kitik buntutnya. Ja kucing nih ada makan nyaman nih, paling tidak landir dan isang dah tinggal. Cuman ampunnya pemalarnya minta ampun, mengucup kepala baung tak berubut isangnya. Oh maja kucing pemalarnya nan Tuhan sekalinya ditimbai ke puncak sana, 2 kali kucing tajuramba menyasahi. Kenapa kucing mau menyasahi? Karena inya tahu majikannya masih ingat wan inya. Jaka bangsa kada ingat wan kucing, masukannya berburu mah. Tapi karena ingat menimbai kehiga, tujuannya hagen kucing. Maka kucing mau untuk makan. Imbah makan beparat pulang ngiau ya kucing, terima kasih jenya. Antara dua lah pada ngiau bebungulan jenya. Pemalar benar ja kucing. Hidup kita jangan sedih hati. Hidup sudah ada yang mengatur, nyaman aja. Amunnya takdir kita ada diharap kakadakah tetap. Tapi kalau kada rezeki kita diharap, tapi harap pada dapat. Makanya kita ni kada payah maharap. Bila maharap ambat orang bisa meleset. Kalau nak maharap dengan Allah aja. Kalau kita ni ada ulun tetamu dalam kitab Tashilul Awam. Kalau kita ni maharap kepunyaan orang yukhayyab, pasti dikecewakan. Tapi kalau maharap dengan Allah tak akan kecewa. Bertukih dengan orang, tukih bisa sari. Tapi Allah Maha Pemurah. Maka kalau hendak bertukih, bertukihlah dengan Allah. Kalau hendak bersandar, jangan ke tihang, tihang bisa rabah. Tapi bersandarlah kepada Allah. Jangan kita bersandar kepada sesama manusia. Manusia itu hanya perantara aja. Hakikatnya Allah yang menjulungi kita tuh. Jadi apa nang diberi Allah syukuri. Ulun suah maharap-harap. Tahu ay pada kada boleh. Tapi katuju aja maharap ambat orang. Kan undangan 2 malam tuh. Imbah maghrib sebuting, imbah isya suting. Yang imbah maghrib ni orang biasa aja, sugih kada. Menuju hari anaknya. Sekali imbah tahlilan doa disurungi hidangan sop panas, ikan nila bersambal acar, nasi panas, ulun nyaman makan, hendak bertambah kegenangan. Kaina imbah Isa masih ada sauting lagi, maka yang imbah Isa ini nang aruh bus material dan bus perumahan. Mana bisi material, mana perumahan pulang. Orangnya sugih, jadi ulun kada bertambah. Jar kawan ulun kenapa kada bertambah? Jar ulun masih ada sauting imbah Isa. Silahkan sempian bertambah. Kawan ulun berhimat bertambah. Tak balik-balik ikan nila tu. Tak tinggal kerongkong lagi. Ulun melihatakan aja. Sekali imbah Isa, imbah bertahlil berdoa, sekali keluar apa? Bubur kacang asli. Menyesal aku kada bertambah di sana tadi. Makanya kada boleh maharap. Amun kita ni maharap payah. Amunnya rezeki kita kada diharap gen datang. Tapi kalau kada rezeki kita berhikmat maharap kada bakal.
Maka di dalam kitab hikam kita ini dilarang mengharap ambat turang, dilarang. Kalau kita ini mengharap ambat turang, tamak yang dicela. Sama pada berduit ngapa mengharap ambat turang, menukar nasi kuning mengharap pada bayar. Orang berjual nasi kuning setarmus juga, amun habis maka ada untungnya. Seorang membuat duit ada cita-cita mudahan kada bayar. Itu tamak yang dicela. Makanya ulun tengalih sedikit, hendak masuk ke warung tuh agak ngalih, jadi kuliah masuk ke warung. Kadang lapar ulun kada masuk, karena bila masuk bisa kada bayar. Ulun di Tungkal tuh, di Kuala Tungkal masuk warung kopi, hendak bayar kada mau. Masuk warung kopi sebuah hendak bayar, bayarkan orang. Masuk pulang kenang sebuah pindah-pindah ulun masih aja. Menukar sayur hendak bayar, udah julung duitnya sudah, masuk akannya kesangki pulang. Nukar iwak itu juga pindah ke sebelah masih hai kada bayar. Nukar ayam becancang kada bayar juga. Menukar hundang kada bayar juga. Hari itu ulun di Samarinda masuk KP 121. Mewahnya kada suah. Mana suah nih, kalah awanang tuha. Itu KP-nya luar biasa, 121 mereknya. Nah, mengambil nama di luar negeri itu masuk ulun ke atas tuh serba ada, disurungi nang bakal diminta. Ulun baca sebuting kada paham, minta minum napa tulisannya kada paham so uting. Mun kami di sana teh es, teh manis, kopi, teh susu. Ini ngarannya kada nang pahamnya. Ulun panggil pelayannya, julun pilihakan pian. Kada aja guru aja milih, kada julun pilihakan ulun kada bisa. Anak milih nomor 2 kalau ku banyu sumur keluar. Masa orang segagah saya minum banyu sumur? Apa kata dunia? Pilihakannya sekalinya makanan nang model-model wah ini keluaran. Nang agak kanyol-kanyol ada juga. Nang kayak keju-keju kenapa? Nang kayak nang liir-liir ada juga. Semua bentuk makanan yang model anak-anak muda nang suka wah ini ada. Sekalinya keluar nasi pakai daging renyah, ulun umak kenyamanan. Cuman ulun betakun, jar ulun siapa bepasan? Ulun kan cuman masan banyu. Karena pemaka datangan makanan penuh meja. Ini kalau bayar di atas 500, kalau tukang kecindul berapa imbir dapat nih? Saya tanya siapa masan? Oh ya pelayannya, bos menyuruh. Jar ulun mana bosnya? Di rumah aja. Ulun kenapa maka tahu? Rupanya kamera tuh menghadap ulun. Rupanya inya melihat CCTV di rumah. Laku ada guru Afgan masuk ke warungnya. Itulah ngalih jadi orang gagah nih, kemana aja disuruh orang. Sakalnya datang bosnya, jangankan bayar malah dibagiinya pulang. Jadi ulun kedua ini lagi membuli ke situ. Supan joyo singgah di simpang 3 buntok, makan iwak bepangga-panggangan kada bayar juga, dibayar akan orang. Menukar dudul di kandangan kada juga, malah disangui. Makan pulang apa lontong urari di Banjarmasin, kada tahu juga. Memang tipis benar pengalaman di lontong urari kada tahu. Itu kan lontong terkenal, hendak bayar kada mau juga, malah ditelepon terus. Ditelepon pulang oleh cucunya suruh ke sana, kada sawat ulun. Kemana aja ulun selalu kada bayar. Akhirnya ulun coba akan masuk ke toko emas. Julun kada bayar kajuane. Amun kada bayar ulun 2 kali sehari ke toko emas. Cuman bayar kada jadi. Kita tuh kalau nak mahara-harap tuh jangan nang tanggung-tanggung. Mun kalas kaki 5 kada san mahara-harap, masih juta ti harap. Makanya kita nih kada boleh mahara-harap. Apabila ambat kita sampai, bila takdir kita sugih, sugih aja tuh. Bila takdir kita kada sugih, kada bakal. Semalam sawit mahal 3.500 sekilo, tapi seorang kada bakabun. Ada sugih juga. Ada tanah kosong 5 hektar, tanami sawit, labet sawit berbuah, murah pulang, yang mahal nior. Tabang din pulang sawit, tanam nior.
Bebuah labat niur murah pulang mang nasib dah. Nang mahal kopi tabang din pulang niur tanam kopi. Akhirnya nang nanam mati. Nah, ada sahur sugih kan. Makanya kita nih hidup santai aja. Karena sudah ada yang mengatur, kita berdoa aja, bekerja, berusaha, selesai. Amunnya takdir kita sampai aja tuh. Ada kawal lari kita. Ada pang kisah orang hendak lari dari takdir Allah. Orang bahari itu sepalih bisa meramal nasib. Sepalih bujur banyak luput. Jadi menurut ramalannya anak orang ini bakal mati disambar buaya. Abah mamanya takutan kalau kubujur ramalan nih. Pindahan ke pegunungan, jual rumah nang di tepi sungai. Ganal anak bisa menggani begawi. Sahan cangkol, mencangkol tanah, cangkol-cangkol, tercangkol betis, luka, berdarah, infeksi, benanah. Lawas-lawas, buruk, mati. Setelah diselidiki apa sebabnya, rupanya cangkolnya cap buaya. Kada kawa. Lapas buaya laut, buaya darat menyambar. Makanya bila menukar cangkol cap hayam aja. Jadi bila mematuk kada memati. Makanya hidup jangan susah hati. Jangan sedih hati. Jangan banyak mengeluh. Apa yang sudah ditakdirkan terima aja. Satu. Yang kedua, kalau sembahyang lima waktu dipelihara, Allah hilangkan yang kedua azabal qabri, akan azab kubur. Kata Imam Syafi'i supaya kita jangan diazab di kuburan, memang sembahyang sudah dipelihara. Satu, jangan suka menguyak orang. Jangan suka menyambung cerita nang kada baik tentang orang lain, meribah orang, membicarakan aib orang, apalagi menjelik-jelikakan orang. Jangan. Kenapa? Karena cerita itu tidak cocok dengan kenyataan. Kadang-kadang kada pas dengan kenyataan. Bisa bertambah. Ulun sudah tulak ke orang aroh. Kan musik berbunyi itu kaset nang selawatan doh, pakai salon. Jadi kursi sana hadap, nang sana ke sini. Ulun duduk di kursi. Kawan samping ulun memanggil, ada bos di sana. Sini bos aja. Ada aja sini aja, sini aja. Ini ustadz mengiau, menyuruh ke sini. Mana ada? Asli ulun dia mengiau. Dia ulun mengiau. Nyamannya nyambat padahalnya aku yang mengiau. Padahal dia ada. Lalu timbullah dugaan orang nang dihiga-higa. Ini guru bakawan memilih-milih. Amun orang sugih nang jauh di kiau. Kami nang para kada di kiau. Pada mana ada ulah mengiau? Kan fitnah kan? Maka nanti disampaikan orang lain kepada yang lain. Guru tu ceramah cuman jangan membida-bidakan. Tapi nyatanya Pak, bos nang jauh mengiau. Awak apalah jesiden. Kada pati berduit gawian manggarubak jesiden ha. Kan terjadikan cerita nang kada baik, padahal tidak cocok dengan kenyataan. Makanya hati-hati. Jangan suka memandirakan orang. Ada mesti, apalagi yang membuat cerita tuh orang tuh ada katuju dengan orang tuh. Kita nih kalau kada katuju awan seseorang, sebaik apapun orang tuh tetap salah. Ada kawa nya kada katuju, salah terus. Ambatnya tuh pang nang bujur. Kalau orang tuh kada katuju, maka sehebat apapun kita pasti ada orang kada katuju. Jangankan kita, Nabi aja ada kada katuju. Dihumbangi orang. Awan kotoran Nabi dihumbangi. Kurang apa Nabi? Ada nak kada ketujuh. Imam Syafi'i itu umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran, paham maknanya. 10 tahun hafal hadis Al-Muwatta karangan Guru Sidin Imam Malik. Umur 15 tahun dapat izin maulah fatwa seorang. Sidin kalau Ramadan 60 kali khatam Al-Quran. Kalau malam dibagi 3. Sepertiga malam hagin memaham ilmu, sepertiga malam hagin beribadah, sepertiga malam aja hagin lain-lain. Imam Syafi'i. Ada orang nang kada katuju ditikam dengan gembok karena kepala, garing meninggal umur 54. Imam Syafi'i, ada orang nang kada katuju
Apalagi biar nang imam masjid Al Irsyad nih menurut kata tujuh biasalah. Kurang apa Imam Syafi'i? Kalau sidin batang kuluk hitungan menit saja sebagian Al-Quran kelihatan. Tidak ada nang didengar sidin kecuali hafal. Apa kurangnya? Tapi tetap salah di mata orang nak ada ketujuh, ditikam pakai gembok karena kepala. Makanya kita jangan suka menyambung cerita nang kada baik tentang orang. Ada kisah orang Banjar liwat di kampung orang kita Jawa. Ada pengantinan. Orang Banjar betakon, sopo sing manten kang? Siapa yang kawin do jesiden? Oja orang Jawa, boten ngertos. Boten ngertos itu artinya kada tahu. Dikira orang Banjar ngaran pengantin tuh boten ngertos. Viral cerita di mana-mana. Ada pengantin namanya boten ngertos. Sekalinya minggu hadapan lewat lagi di kampung yang sama. Ada orang meninggal dunia. Orang Banjar kembali bertanya, sopo sing mati kang? Boten ngertos jesiden. Umali kang jamarasnya. Hanya seminggu imbah kawin sudah mati aja. Kebanyakan minum keriting daing lo kolikang aja. Kenapa selalu terjadi fitnah? Karena ada orang yang gatal montongnya suka menyambung cerita nang kada baik. Kadang-kadang cerita tuh kada jelas. Maka itu kita jangan menyambung kisah nang kada baik. Nang baik-baik aja disampaikan. Nang kada baik berenai aja. Dapat dosa karing. Karena pahala kita diambilnya bila pahala duhakan bang behari. Sekalinya sudah di atas jam 12 nang laki bebisik awan bini, ding buka ding aja. Ai jangan mintuha. Kenapa kekanakan nih manjanya? Maka hendak membuka bepada-pada pulang. Caka dijujuhut seorang jenang laki. Sudahlah hendak kita buka akan bini pulang, buka seorang aja mintuha. Dalam hati sekalinya membuka nang bini tadi kan durian. Sekali membuka karas. Apa jenang bini? Karas bangai aja. Ai jenang mintuha. Hanya terbuka sedikit sudah karas ha. Jadi jenang laki paksa ding pisit bangai aja. Nah jenang minta gawat kakanakan nih tahu pada pisit karas masuk TV hari itu di atas 3 meter tingginya. Maka speedboatnya pulang punya ulun muat 60 aja kada ganal benar. Cuman untungnya kami berenam aja di boat jadi ringan. Itu gelombang kecungkungan kada beatur. Kalanya begulung kan beatur. Ini kecungkungan kayak kepala rumah. Belum lagi lapas burit boat awan gelombang. Di hadapan mahadang kayak di kipas angin tuh jong gelombang. Kalau digas mencirup haluannya tajunggit karam. Jadi hendak menyeberang bagaimana? Nah bahanyot ke situ holo. Anyar behiring kayak mobilnya juga turun di jerembah nang tinggi. Behiring holo belari begini apa kada tengah 2 jam. Ulun dihampas gelombang doh. Termasuk haluannya cepat angkat gas ya. Angkat gas naik pulang. Maju selamat juga ke sisi kada kelihatan. Asa malaikat melihat malaikat Israel ulun dah. Cuman alhamdulillah ulun diberi amalan panjang umur. Ada kawan-kawan kita dari Kalimantan Selatan, daerah nang Martapura ada 3 mobil datang ke rumah ulun dari Jambi rombongan anggota dewan. 2 mobil nembus ke rumah saya, semobil tadudi jadi bertemunya di rumah makan. Ada 4 periode sudah bendaharawan Masjid Al-Karamah Martapura. Tuha tapi awit muda. Ulun betakun apa amalan? Ujasidin ada amalan guru ai. Jangankan amalan awit muda, amalan panjang umur gin ada aja. Hendaklah guru aja amalan panjang umur jaulun hendak ai. Jangan pernah berhenti bernapas ya sidin. Jadi itu pangulun disasai abahnya pakai senjata jadi dalam dah tajun disarangnya wani menyarang ke lubuk buaya. Tajun sidin hahar sidin buaya tuh timbul buaya nyamuntongnya kena nyamber lagi bisi dah dihaharnya parutnya naik ke atas tungganginya cocoknya mata buaya berat. Kalau kada percaya coba kan
cuman keselamatan tanggung masing-masing. Naik ke atas tak uling kepala orang. Ini kan buaya bukan tandingan kita, tapi wani tajun karena kasih pernah gembira di hati melihat orang tersandang masalah. Kita kalau anak tersandang masalah menangis kita pada bebenyu mata, maka jangan pernah di hati kita. Ujian Nabi amun hendak masuk surga bisalam tadkhulunal jannata tadkhulunal jannata bisalam, masuk tadkhulu al jannata bisalam, kada pakai nun kada, tadkhulu al jannata bisalam, masuklah olehmu kata Nabi akan surga bisalam, dengan selamat. Pertama, selamatkan hati. Jadi ada di zaman Nabi, di dalam kitab mengenal Asmaul Husna nya Abah Guru Berabai, Nabi sedang duduk-duduk, sekali duduk-duduk jan Nabi ini kada lawas lagi, ada calon penghuni surga hendak masuk. Dia dengi sidin, sakanya orang biasa. Sahabat Amr bin As penasaran apa amalan orang nih, 3 kali berturut-turut datangi sidin. Apa amalan pian? Uji sidin, hati ulun selamat menghendaki orang sengsara, kada pernah senang hati melihat orang susah, makanya calon surga. Jadi jan Nabi bila hendak selamat, selamatkan hati daripada menghendaki orang lain sengsara. Siapa yang empat kali tahantak dalam kawitan sehari kada disikatakan
Udah disikatakan ambil baju mama, mana mak baju, mana bah baju, nang igat sini tapasakan, nang sudah betapas setrikakan. Ada nang kada kebagian tugas sini mak, surong batis mak, aku mamicitiakan. Nang cucu banyak pulang tuh, buka sana buka sini, lacung sana lacung sini. 2 kali tajahai gelung paninian, akayaku uji sidin. Oh masanangnya kawitan ya Allah, ridallah piridal wa lidain. Dapat ridha Allah kita, menyenangkan kawitan setiap Jumat, apalagi kawitan surangan. Lelaki pulang, mama lawas meninggal dah, datangi ilangi, oh bah hendakah abah memakan ikan bawang bah, kada aja aku iwak asin je diam jesidin. Kopiah hanya hendak labah je hagin puasa bahai, kada aja kopiah nang adik yang kada pati tapakai jesidin. Tapi hanya hendak labah banyak ay tapi ku lagi jesidin. Maja marasnya abah ni serba kada hendak. Amun bebi padahal kan yang kawin bukan inya, yang kawin kan abahnya. Kenapa kita sibuk? Kawinakan kita pang semalam juga. Sebenarnya abah tuh nama juduhakan kita awan anak Haji Adul. Cuman kita ini terlanjur cinta dengan anak Haji Ihak. Terpaksa ya abah mengalah demi kebahagiaan anaknya. Masa kita anak kada mau mengalah demi kebahagiaan abah kita? Hidup para duda. Nenek bulik ini kawinakannya nih. Amun sampai ke mati kita ragu. Amun sudah meninggal dunia kita kena bulik ke rumah nyaman, kamar bersih dingin, genang kawitan di kuburan. Nyaman juga kah sidin takapit di tanah. Maka musim banjir lama sidin. Ya Allah kayak apa sidin? Al-Fatihah. Baca surah Ikhlas 3 kali. Janabi meimbangi khatam Al-Quran sekali pahalanya. Jangan guring sebelum ngirim Fatihah agin kawitan. Bila makan nyaman kawitan kadesawat makan nyaman kayak ini. Kami bahari lah makan nih 8 bading kami nah hidup caranya hidup semuanya 15. Itu makan berbagi piring 2 kali sehari aja makan kada boleh 3. Nang minum teh manis tuh pagi aja. Malam kada boleh lagi sekali aja sehari minum teh manis cawan ante itu. Gelas ante cangkir nang luncup buritnya tuh. Bukannya ganal. Makan berbagi piring, iwak asin diribit-ribit. Susah kawitan, bukan nyaman bahari. Makanya kami kada kau bulik. Datuk kami tuh merantau lagi bujangan sako. Sampai ke Zuhur sana daerah Malaysia pakai 4 kapal layar aja. Banyak 4 belayar pulang sampai ke Kuala Tungkal. Beanak bebini di sana. Lahir kai kami beanak bebini. Lahir abah ulun. Abah ulun nikah pulang, lahir ulun. Saya ikong kada suka ke Banjar. Padahal datuk kami orang Berbay asli. Ada merinaan masih hidup, Cik Julun. Adalah suah datuk berkisah. Ulun kada sawat ketemu datuk bang. Kayak apa? Di mana kampungnya? Kada aja sidin. Cuman datuk selalu menyambat rumah kami je ulin sebukuan. Julun ulin sebukuan banyak di Berbay. Panjang gulu mencari nang mana orangnya. Lagian kan rubuhai sudah menang 150 tahun yang lalu. Kada kawa susah. Kasihan sidin makan kada suah nyaman. Abah kada sawat tukar silawar handap karena menafkahi kita. Kita makan nyaman niat talam hayam bepanggang. Ulah kada khusyuk aja ceramah ini ada nang abah nang koneng. Nyamannya kawitan kita maka kasihan. Beres tuh kami beres juluk ngarannya. Bila dicium bebau bau raskin, jadi baunya itu kan nyaman mencium baunya. Jangan makan kirim Al-Fatihah, baca kahkul huwallah, naik mobil nyaman bahari kawitanna bejongkong 2 kali disambar buhaya sampai jongkong. Sadihnya di mobil tuh baca kul huwallah ka apakah hadiah hagin orang tua kalau sudah meninggal. Tapi kalau masih hidup janganlah Fatihah manjang. Kayak apakah aja mamaku di rumah sudahkah bermasak Al-Fatihah. Itulah anak Malaysia tuh.
supaya nyaman berbakti dengan kedua orang tua. Yang terakhir, yang kelima, Allah berikan kemuliaan kalau sembahyang 5 waktu dipelihara. Akan kita sambung pada episode selanjutnya. Udah jam 11, panat dah, lebih kurang minta maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi tausiah agama yang telah kita ikuti bersama. Mudah-mudahan apa yang disampaikan dapat kita amalkan dan bermanfaat bagi kehidupan kita di dunia maupun di akhirat kelak. Acara selanjutnya adalah doa sekaligus penutup. Untuk memimpin doa kami persilakan kepada Habib Husain Al-Hadar. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil mala'in ala al-yawmiddin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil mursalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bin nabiyyin wa salli wa sallim ala Muhammadin bil mala'in ala ila yawmiddin. Allahumma nastaghfiruka wa nastaghfiru adana wa abdana wa insana wa ahlana wa kulli sana ihtatana. Allahumma jamilna wa yuhfikana fika wa amanika wa jiwarika fi kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa adi'ain wa di bagi kulli syarrin kadir. Allahumma nasihatan fid din wa barakatan fil umur wa sihatan fil jasad wa sa'atan fi rizqih wa taubatan qabla al maut wa sa'adatan al maut furatan ba'da al maut wa 'inda al hisab wa min al 'adab wa nasiban min al jannah warzuqna wajhal karim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbah, ya Rabbah, ya Rabbah, ya Ghausa, ya Ghausa, ya Ghausa, ya Akramal Akramin wa Yarhamar Rahimin, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Dzal Maulil Hidam. Rabba firli wal walidayya, Rabba firli wal walidayya, Rabba firli wal walidayya warhamhuma kama rabbayana shighara. Ya Arhamar Rahimin, farij 'alal muslimin, ya Arhamar Rahimin, farij 'alal muslimin, ya Arhamar Rahimin, farij 'alal muslimin. Ya Karim wa laha, ya Karim wa ahlaha, ya Karim wa ahlaha, ya Karim wa ahlaha. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bistil khadimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bistil khadimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya bistil khadimah. Ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana. Ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana waghfir lana. Ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana waghfir lana ma madha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Billahu minkum. Dengan demikian maka berakhirlah seluruh rangkaian acara Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian saya akhiri kepada seluruh jamaah agar bisa menunggu hidangan yang kami sediakan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.